Анкарада Крым татар халқының лидері Мустафа Джемилев Крым татар дернегіні зиярет етті. Онен бірабер Украина ішішілер Назир Арсен Аваков ейетінен бірабірде барды. Тафсилатлыжа мұхбірлеріміз тарифете. Алғыш ве құжақлашувлар. Крым татар халқының лидері ве Украин мемурларына түрк диаспорасы тұрып қаршылай. Түркиедегі қырым татар диаспорасы дүния бойынша ән бұйықтыр. Түркия қырым татарлары қырым Русия тарафындан ишғал етілген сон, тарихи ватанда тәжавүзі мемлекетінің басқысы алтында яшаған ватандашларына жидді шекілді қол тұтып башлады. Мустафа Джемилев диаспора векелеріне дестек көстергенлері үчін минеддарлық білдіріп, да фаал олмаға чақырды. Крым татар диаспорасының потенциалы да чоқ бұйык. Чөнкі сөйледігімде 3-5 миллион инсан олса, табики оның имканлары да да фаз олмалығы лазым. Оның үшін біраз да актив олмаңызды реже едеріз. Корушув девамында Крым татар халқының лидері диаспора векелеріне Русияның тәжавузи планлары ақында тариф етті. Оның сөзлеріне көре, Кремльнің мақсус қызметлері Русияге чалышқан түрк аналитик меркезі вастасынен ярмадаға бір түрк еетіні йоламаға планлаштыра. Мустафа Джемилев әйминки, бұл ейханың мақсады дүнияға Русия ижғал еткен Крымнен бағлы ялан мәлімат тарқатмақтыр. Қаш инсандар Крымға кетеджеклерді ве руслара уйгун бір араштырмалар япачакларды ве девлете сунажаклар. Мақсатлары Түркия тарафындан Крым ижгалыны танымасына бір веселе олажакмыш. Ве бу алдыгымыз весикады ачықтан-ачық язуырлар. Мадем ки біз бүтін бұл араштырмалары о Түркияден кележек хеетін масрафларды біз қаршылайыжағымыз, бұндан долайы оларың нәтижесі де біз Русия үшін чок ұйғын олажағыны заңнедіңіз дейін бөлі бір келімелер бар. Біз бұны үшінде Ичшілер Баканына да білдірдік. Бұл сатқын әріплерден оғырашысынлар дейін. Ярын истекбараты да сөйлейгейіз. Чөнкі ене де оны доқталамақ істейірім ке, Русия бұрында рад дұрмайыр. Диаспора векелері лидерге тарихи ватанына барғанда раст келген проблемалар ақында ике етті. Анкара дернегінің елбашчысы Мукремин Шахин Түркияде яшаған қырым татарларына Қырымға тек Украина тарафындан бармаға чағырғанына қайд етті. Ләкен мұнда да проблемалар пейда ола. Түркиядан Қырыма гиден туристар, яғни біздің дәрнек үйелесі арқадашларымыздың Украина үзінден кетпесіне біз сүректі орақ тешвік етіміз. Fakat önümüzde çok büyük bir problem var. O da göç idaresinden izin almamız. İçki işler naziri Arsen Avakov o tarafından yardım etmeye söz verdi. Onun aytkanına göre bu mesele 2 hafta devamında çözülebilir. Я думаю, что мы делегуем уповноважение миграционной службы посольству. Таким чином, чтобы відповідні документи для перетину кордону вони могли отримати в посольстві тут, в Анкарі. Корошы вақтында Қырым татар милли мұхтариеті ақында да сөз көрсетілді. Мустафа Джемилев шымда анаясаға денішмелер көрсетілмесінен бағлы іш девам етті деп қайдетті. Анкара дернегінің елбасшысы Мукремин Шахин Қырымға Қырым татар милли территориал мұхтариеті статусыны берілмесі пек мұйым меселе деп айтты. Ве бұ меселе чезілмесі Украина ярмаданың тамыр халқына дестек көстермеге азыр олғанына ақсеті жектір. Эльвина Сейдбулаева, Эмине Халил, Асан Иминов, Анкара, Заман, АТР.